Oso amen ke Sarim Tokbi pu, an inut abang ke Sampri Terang pu. Sampri Terang. Anta osopi atum amen abang ke? Osopi atum amen abang ke chini. La, Chulon News keklang he, Manja along pen inut arloso, Dokmoka pen inut arloso kangbo pu he. Lahenlo. Lahenlo. Oh. Lasi, tar mane osomar atum ta hini, arloso banghini. Ha? Pinso banghini, arloso banghini nangkatrapji Bangalore. Alam abang, anut kaprek ke kalilo, neli ta, neli pisar asopo lo he. Kalang. Neliphan nang contact lo, je neli Bangalore vangji. Kam chongdat, jirpo bangphli pulo he. Amatsi, oh, jirpo bangphli pulote vang-iknoi pu amatsi vanglo, dak Bangalore an nanglelo he amonit atum abang. Nangle rok aphi abang ke arloso banghini, pinso banghini pinaklo. Amatsi neli ta bidi jutdetlo, pai ve-onglo, amatsi hala amonit atum ta thireng jenglo kevang ke he, nangle ke he. Kangthir kelang-it pensi kevanglo. Amatsi an esan pacho ma neli abang dak pen toiplotlo, konat ma kedam-i damnoi pu le he. Anke non abang ke ahem asor atum kachiri loklo. Asomar atum kachiri loklo. Ke amonit atum abang Bangalore si dolang ta ho. Lasi nanglitum aphan chiningriji abang ke nangrap thekji ma pu. Latum aphan kiriji aphan. Latum, andaja ke kopi along si dam apon? Pini abang ke neli ke KR Puram railway station along si kangthumdun. Hadak abang jirpo bangphli adim ama apu adim ke arloso banghini pinso banghini ama. Neli hadak pen abang ke ayat ta hadak abang ke chebohong ai hedet. Amatsi hadak pen abang ke vansi neli hem along an pacho le he. An pachodet pen neli abang toiplotlo. Neli ke nangchak thekthe lason ke jirpi jirpo no, ayan ta neli ke arloso kedo adi atum aphan ke neli ke chak thekthe. Ako neli ke family amonit pu le he. Non abang ke ha ahem pen abang si phone nanglolo, je ajar aling pen sitame nangri pidun tha pu le he. Ke hala dak atum ta organization atum anta hadak si chingrumpetlo. Lasi nanglitum aphan chiningriji abang ke, asap nangrap thekji ma pu. Photo kadokave ta do, amonit atum abang ke. Tar mane hala, oso abang ke pilo, api to, wait ma mate na choklat li na system lo. Hala arloso ta sarpimar. Asomar do ta ho. Arloso banghini ta. Arloso banghini ta sarpimar, an la pinso banghini ta sarmar. Halatum ta apinan aphan chiri tekang buplo, latum ta apiso aphan chiri tekang bup si kevanglo. Ke neli abang ke, hala neli mu le he, inut abang ke, neli pisar asopo le he. La, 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 la. Piso en-el lo pu abang ke arjulong, setame apiso arje non, pu non pen ta theklongle lang. Theklongle lang, la, la. Lasi dak Bangalore vanglo, ne ke nangpiso lo ma pu arjulo. O kali ne jirpi pu. O nangjirpi pulote lake, anso si le lake nangchak thekthelo pu, masi dak pen abang plung phitlo he. Kalang. Plung-ik phitlo. Ke non abang ke ahem pen nangchiningri thulo, koson ma ajar aling pen sitame nangrap pinon. Hala arloso apurial atum abang ke hadak si kenelo pasiksak dam aretlo, ajar aling pen tame arloso aphan chevan-oi pukoklo. Ke oso mane son lo. Oso amen ke Sarim Tokbi pu, an inut abang ke Sampri Terang pu. Sampri Terang. Anta osopi atum amen abang ke? Osopi atum amen abang ke chinine neli ta he. Akur chini ma? Akur ta cho-arjuji neli ta, hala kaphere la, ya la ako kechak ta kehai helo lason atum aphan ke amat neli than arjuje ma. Plung phitlo. Kalang. Jene tene an esan abang pachodun le he. La, la. Hala kata kangchir pu masi. Setame akaprek abidi abang ne ta kerapdun abang haihedetlo, la abang ke mosong nun klung na pu ma. Nangli ta family tong do ma kote hadak? Oh, neli ta family si do dak. Family si do di. Lalo laso TC Palia di. Oh, neli ke TC Palia la. TC Palia. Anandpura circle hai. Anandpura circle. Dak si do neli ke. La. To hiri nang hai. Lapu North East Solidarity atum mana khobor kuri ma di. Lapu lasi nanglitum WhatsApp do pulote neli bang la photo bang nangpathai upload ba he. Kalang, kalang, kalang. Inja, korte, alanglitum abostu bang ke Bangalore si do di, Bangalore bang separate vela. Bangalore si do na ajirpo do tangho Bangalore. Setame komatlo ne ajirpo labang nelitum ta chinidunde. Lalo kevang chenglang ma mate la aphrang ta vanglo ma. So, so. Kevang chenglang. Kevang chenglang di. Banghini ta lo. Bang phli. Kali, kali hala pinso banghini ta non si kevang chenglang. Pinso banghini ta non si kevang chenglang. Halaso banghini ta hala nangkekat raplo. Nangkekat raplo tovar ta an chumu ve pu tangka suri isi lang neli kapathai. Jirpo bang phli pu akabisa si neli ta kapathailo he. Kalanglo, kalanglo. Bangalore nanglero bang, jirpo bang phli kali, jirpo banghini, jirpo banghini pinaklo. La, la. Ide, ide oso arta ko-an bak do ko? Oso arta ningkan ingkoi ra phli bak si dolang bon. Hala, ide oso atum bang ka? Halatum abang ta la-an si dolang setame sarpimar lo banghini ta. La, tamne Chulom News keklang he, Manja along pen inut arloso, Dokmoka pen inut arloso kangbok pu he. Lahenlo. Lahenlo, oh. Lasi, tamne oso pimar atum ta arta kedo-i lang nangli ateng te. Hala inut abang dolo. Olo bang lo, la nangli korte kevan abang ma mate hala akaprek bang? Kali akaprek kevan abang he. Hala bang ke arta dolo. Arta dolo, halatum ya ok angtang si lo. Banghini, banghini ta. Wala lasi. To ke, choki korte ilitum hiri, lata